nws uas yog tus neeg tab tom yuam kev, vim hais tias nws tso tus neeg hlub nws tiag cia mog. Tus me phooj ywg zoo, tus me phooj ywg zoo, koj tig kiag los ntawm no ua tib zoo xav. Tsis txhob chim rau tus neeg uas nws lub siab phem khiav ntawm koj mus uas muab koj tso cia. Koj tsis txhob muab txoj niag kev raug tso zaum no coj los ua tus kab mob zwm tuaj rau hauv koj lub plawv dhia. Tus me phooj ywg zoo, tig ntiag rov qab xav dua tshiab, ntshe yuav zoo dua qhov uas tus neeg siab phem siab dub siab ntais ntuj uas tso koj cia ntawd. Nws tab tom yuam kev vim hais tias nws tab tom plam tus neeg uas muaj txoj kev hlub pub rau nws ncaj ncees thiab dawb huv. Tus me phooj ywg zoo, koj tseem tsis tau poob dab tsi. Qhov uas koj poob tsuas yog nws khiav ntawm koj mus xwb. Tiam sis tus neeg uas poob txhua yam kev hlub ncaj ncees mus yog nws. Thaum nws mus tom ntej lawm, nws mus ntshe yuav tsaus ntuj nti rau nws. Nws mam li xav txog koj, ces thaum ntawd twb lig dhau. Tam ntua li ib kob nag los nroo ntws, yuav tsis muaj leej twg kwv lub kaus roos kob nag no li. Thaum ntawd nws mam li nco thiab mam li xav txog tus neeg uas ib txwm roos kaus rau nws, ces thaum ntawd twb tsis pom koj nyob rau qhov twg. Nws mam li muab koj nco lub ntuj tshiab tawm plaws rau lub ntuj tsaug. Nws mam muab koj nco lub ntuj tshav tawm plaws rau lub ntuj nag. Nws yuav seev koj rau txhua txoj hau kev, txhua txoj kab uas neb ib txwm ncig mus los. Txog thaum ntawd nws lub me kua muag mam li nrog. Nws yuav nco thiab yuav seev koj txog ntua hnub nws txoj sia tu li nrho. Vim hais tias yuav tsis muaj leej twg muab txoj kev hlub loj npaum li koj muab rau nws lawm. Tus me phooj ywg zoo, koj plam tsuas yog koj plam tus neeg uas tsis muaj txoj kev hlub ncaj ncees tiag. Tiam sis nws plam zaum no, nws yuav plam ib tug neeg uas muaj txoj kev hlub dawb huv thiab ncaj ncees. Koj poob tsuas yog koj poob tus neeg zais siab, siab dub siab ntau mus. Nws poob, nws yuav poob tus neeg siab zoo, siab ncaj thiab siab dawb. Koj poob tsuas yog poob tus neeg ib txwm tsis muaj txoj kev txhawj xeeb txog koj li. Tiam sis nws poob, nws yuav poob tus neeg ib txwm txhawj xeeb txog nws mus tag ib txhiab thiab ib txhis. Vim yog hais tias nws tsis nco qab ceev faj, tuav neb txoj kev hlub kom ruaj khov tam ntua li lub zeb thiab lub tsua. Koj ua zoo xav thiab mog, muab ntsia xav kom tshab, xav kom tshwm, muab xav hais tias yeej tsim nyog qhov uas nws khiav koj mus zaum no. Ua ntej thaum koj yuav mob tshaj no, koj ua zoo zoo xav hais tias hnub no tseem tsis tau lig rau ntawm koj txoj me kev hlub ncaj ncees thiab dawb huv. Tiam sis hnub no yuav lig rau nws, vim hais tias nws saib koj txoj kev hlub tsis muaj nuj nqis. Hnub no nws tseem tsis tau xav tshwm los yog nws tseem xav tsis tau tawm xwb. Tiam sis nyob mus muaj ib hnub nws xav tau tawm thiab nws xav tshwm lawm. Nws txawm yuav xav rov qab los ntsib koj, los nrhiav koj npaum li cas los ntshe yuav nyuaj rau nws heev dhau lawm. Vim thaum ntej nws twb tau khiav tawm ntawm koj txoj kev hlub, thiab nws saib koj txoj kev hlub tsis muaj nuj nqis rau nws. Hnub uas nws xav tshwm ntawd, nws mam pom koj zoo tas ntua li tus duab qaim hli uas ci ntsa rau hauv lub ntiaj teb. Thaum nws xav pom tias koj muaj nuj nqis ntawd, txhua yam twb lig dhau rau hauv nws lub neej. Thaum nws mus tsis tau lawm, nws yuav maj mam rov los ntxias, los ua zoo, los thov koj. Tus me phooj ywg zoo es, txoj kev hlub zaum no koj raug tso, yeej paub hais tias mob mob heev. Txawm li cas thaum nws los thov koj ntawd los, koj yuav tsum tuav kom khov thiab kom ruaj. Tiam sis thaum ntawd koj yuav tsum xav hais tias nws kheev faus ib tug pos chob rau hauv koj lub nruab siab thiab lub plawv dhia. Tsis txhob rov mus txais ib tug neeg uas tsis muaj lub siab hlub koj tiag thiab hlub ncaj ncees li tus neeg ntawd lawm os mog. Es koj thiaj li tsis tau txais txoj kev mob siab poob lub kua muag iab li zaum no. Txoj kev hlub ntawm koj thiab nws yav tag dhau los, uas thaum nws ua phem rau koj ntawd, kom koj ua zoo xav, ua zoo tig rov mus ntsia kom meej meej hais tias zoo tas li ib txog ncau. Koj yog tus pav kom ruaj, tiam sis mas nws yog tus muab daws kom plam mus. Koj yog tus tuav txoj kev hlub kom loj hlob thiab ruaj nreg, tiam sis nws yog tus muab txoj kev hlub tsoo kom ntsoog mos nyoos. Vim hais tias peb ua tib neeg nyob, ib leeg muaj ib txoj kev xav. Ntawm koj txoj kev xav yog koj xav tuav kom ruaj li zeb khov li tsua, ho ntawm nws txoj kev xav yog xav muab nplaum los tua kom ntsoog mos nyoos. Koj txoj kev xav tas ntua li txoj hlua, koj yuav rub kom nruj khi kom khov. Tiam sis nws txoj kev xav, nws yuav muab txiab los txiav kom tu nrho ua ob txog. Qhov no qhia tau hais tias qhov uas koj ua thiab neb sib tso zaum no tsis tseem ceeb dab tsi thiab vim dab tsi li. Qhov uas koj hlub nws tag nrho kawg nkaus koj lub siab thiab lub ntsws, koj ua txhua yam rau nws, nws twb tsis pom qhov zoo. Zaum no nws tso koj ntshe yuav zoo nws siab, koj yuav mob siab. Tiam sis ib hnub tom ntej nws yuav yog tus quaj thiab tu siab. Hnub tom ntej koj yuav yog tus nyob kaj siab lug tas ntua li lub hnub ci rau hauv lub ntiaj teb. Yog li ntawd tus phooj ywg zoo es, yeej cia koj mob siab ib zaug li no es zoo dua. Qhov uas koj raug tsim thiab mob siab mus tag ib txhiab ib txhis tsis txawj xaus. Tus phooj ywg zoo, koj ntseeg kuv os mog. Koj hlub luag kawg siab yeej tsis muaj kev kaj siab li, vim luag twb tsis xav xws li koj xav. Vim li cas txoj kev hlub ntau xyoo dhau los ho cia li tu yam tsis muaj qab hau, yuav saib tsis muaj nuj nqis li no? Tus me phooj ywg zoo, qhov ntawd txhais tau hais tias ib tug hlub tiag ho ib tug tsuas yog dag thiab zais siab, zais txoj kev hlub, saib txoj kev hlub tsis muaj nuj nqis xwb. Vim yog nws dhuav, nws tsis xav ua zoo, tsis pom txog koj txoj kev hlub zoo ncaj ncees rau nws li. Nws yeej tsis pom, nws yeej tsis paub txog txoj kev mob siab uas raug tsim txom, raug tso los ntawm txoj kev hlub dawb huv. Thaum nws tig rov los pom los paub, ces thaum ntawd nws twb raug lwm leej lwm tus tsim mob dua qhov uas nws tsim koj zaum no. Zoj zog koj lub kua muag, tsis txhob ncia, tsis txhob quaj, tsis txhob tu siab. Vim hais tias koj plam zaum no, koj plam tus neeg siab phem xwb, ho nws plam zaum no, nws plam tus neeg siab dawb thiab siab zoo. Lub ntuj tshav nws twb yuav txawj ntxhoo, thaum ntuj los nag lawm nws twb yuav txawj kaj, lub ntuj kaj nws twb yuav txawj tsau, lub ntuj tsau lawm nws twb yuav muaj tus duab qaim hli thiab. Yog li no, peb ua leej tib neeg nyob, txawm hnub no luag tso yus lawm los tsis txhob tu siab, mam pib dua tshiab tsis tau lig rau yus. Ib hnub twg nws xav txog txoj kev zoo ntawm yus ces twb lig rau nws heev los cov phooj ywg Mov thiab Tshuaj.